Is mise Iain Robinson agus bidh mi a' cluich iomain airson a' chiad sgioba aig Baile Ùr an t-Slèibh. An-diugh, tha mi an seo aig dachaigh ceann-a-ghiùthsaich nan Nàidearach. Tha mi a' dol a bhith a' dèanamh drill bheag airson sealltainn dhuibh ciamar a bhios sinn a' dèanamh bloc agus clic ann an iomain. Airson an drill seo, tha feum againn air dà chomharra, aon bhall agus dà mharcair. Faodaidh na marcairean agaibh a bhith dad sam bith mar seacaid no baga. Tha mi a-nis a' dol a shealltainn dhuibh ciamar a bhios sibh a' dèanamh an drill seo airson bloc agus clic a dhèanamh. Sibh a' tòiseachadh ann an seo agus a' ruith dhan mheadhan agus a' cur bloc a-steach thairis air a' bhall le aon làmh. Tha sinn an uair sin a' cumail a' dol dhan t-seacaid agus a' dol timcheall. Tha sinn an uair sin a' dol a-steach dhan mheadhan a-rithist agus a' cur clap a-mach airson clic a dhèanamh. A-rithist le aon làmh. Tha sinn a' cumail a' dol a-nis agus a' dèanamh a-rithist. A bheil cuideigin agaibh airson sibh a chuideachadh? Faodaidh tu iadsan a chleachdadh cuideachd. Agus seo seall ciamar a bhios sibh a' dèanamh sin. Bidh Rona a' dol às a' mheadhan, far a bheil na cònaichean, agus bidh ise a' dèanamh swing thairis air a' bhall airson mise a' dèanamh bloc. Bidh mi an uair sin a' tighinn thairis air an t-seacaid, agus bidh Rona a-rithist a' dèanamh swing, agus bidh mise a' cur an clic a-steach. Seo ciamar a bhios sinn a' dèanamh.